Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ila hadratin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin alaihi salatu wassalam wa jami'i ashabin nabiyyi wa ahli al-tahirin radhiyallahu anhum wa jami'i al-awliya wal ulama wal nuqaba wal mujaba wal batada wal mufassirin wal muhaddithin wal muhaqqaqin وَاللَّهُ يَقُولُ سَيِّدِنَا وَحِيدِنَا وَسَيِّدِنَا الْحَسَنَ وَمُشْهِدٍ وَسَيِّدِنَا وَالْمَزِيدِ وَسَيِّدِنَا أَحْمَدَ بْنِ عَلِيٍّ الْقُولِ وَسَيِّدِنَا عَبْدُ محمد عَلِيٍّ الْحَدَّادِ وَسَيِّدِنَا بِكْرَ الشَّهَادِ وَسَيِّدِنَا محمد وَسَلَّمَ وَجَمِّعِ الْأَوْلِيَاءِ بِصَحْبِ جَارِي وَمُؤَسِّسِ نَهْضَةِ الْعُلَمَاءِ وَجَمِّعِ مَشَايِخِ السَّارَةِ وجمع الأولياء هذه الآية وإلى حضرة جميع مشايخنا ومشايخنا ومن أجزاء المنتهى كي يجعل من أمر التاج ويجعل عبد الرحمن المنتهى وإلى حضرة المؤلف هذا الكتاب القاضي أبي الشجاع أحمد بن حسين الأصبهاني أغمده الله برحمته ونفعنا بعلومه بدار الآمين وإلى حضرة المؤلف وآخر بلد الشيخ عمر بن أحمد مرجان نفعنا الله به وبعضهم في الدار الآمين لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل والحجر على ستة: الصبي والمجنون والسفيه المبذر لماله والمفلس الذي ارتكبته الديون والمريض فيما زاد على الثلث والعبد الذي لم يؤذن له في التجارة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين إلى أن قال. فصل. halaman 64. Faslun utawi iki iku fasol suwiji. Wal hajru utawi hajar iku ala sittatin tetep ing atase 6. Hajar itu mencegah membelanjakan harta, itu jenenge hajar. Siapa yang dicegah untuk membelanjakan harta benda? As-sobi suwiji bocah cilik, wal majnuni lan wong edan, wasafihi lan wong bodho, al mubadziri kang mubadziraken,
limalihi marang artane safi wal muflisi lan wong kang bangkrut alladzi kang irtakabathu kang numpaki hu ing alladzi apa ad-duyunu pira-pira utang. Artine duwe utang akeh. Wal maridu lan wong kang lara fima ing dalem barang zada kang luweh apa ma ada sulusi ing atase sepertelon. Wal abdi lan budak alladzi kang lam yu'zan kang ora den idini sapa alladzi fit tijarati ing dalem dagang. Wa tasarrufus sabi utawi tasarrufe bocah cilik oleh belanjana bocah cilik wal majnuni lan wong edan wasafihi lan wong tuduh iku ghairu sahihin ora sah. Wa tasarruful muflisi utawi tasarrufe wong kang muflis iku yasihu sah apa tasarruf fi dhimmatihi ing dalem tanggungane muflis tuna a'yani malihi ora kahanane artone muflis. Wa tasarruful maridi utawi tasarrufe wong kang lara fima ing dalem barang zada kang luweh apa ma ala thuluthi ing atase sepertelon iku mauqufun kandhek ala ijazatil warathati ing atase oleh ngelulusake perwarisan mim ba'dihi ing dalem sause marid. Wa tasarruful abdi utawi tasarrufe budak iku yakunu ana apa tasarruf iku fi dhimmatihi ing dalem tanggungane abd yutba'u den tuntut den ikuti bihi sebab abd ba'da itkihi ing dalem sause merdekane abd. Pun niki pembahasan tentang hajar. Bab al-hajar yakni menjelaskan pembekuan tasarruf terhadap safi dan muflis. Ini terkait jual beli, siapa saja yang boleh jual beli dan siapa saja yang tidak diperbolehkan melakukan jual beli menurut syariat. Hajar, ini yang perlu kalian ketahui, ada istilah safi, ada istilah muflis. Kalau safi itu orang yang menghambur-hamburkan harta, itu jenenge safi.
Nanti dalam pembahasan ini harus dipahami istilah ini. Safi itu orang yang menghambur-hamburkan harta, boros. Kalau muflis itu orang yang bangkrut dalam bisnisnya. Jadi ada istilah safi, ada istilah muflis. Di dalam judul ada kalimat hijr. Hijr itu bermakna mencegah. Secara syar'i, hijr itu mencegah tasarruf pada harta. Mencegah tasarruf pada harta. Itu jenenge hijr. Tadi apa yang pertama? Safi itu orang yang menghambur-hamburkan harta. Muflis itu orang yang bangkrut. Kalau hijr itu orang yang dicegah dalam tasarruf atau membelanjakan harta. Berbeda dengan tasarruf selain harta, seperti orang muflis mentalak. Mentalak itu juga tasarruf. Maka hukum talak yang dilakukan oleh safi atau orang yang menghamburkan harta itu tetap sah. Kiai Musonef mengatakan di dalam kitab ini hukum hijr itu ada pada 6 orang. Yang pertama anak kecil, cah cilik gak oleh jual beli. Orang gila ya tidak boleh jual beli. Safi, orang yang boros. Kemudian Kiai Musonef juga menjelaskan dengan kalimat safi itu orang yang menyia-nyiakan harta benda. Wis gak mikir, pokoknya duwe bodoh tiku sampai entek bondone. Iku jenenge safi. Artinya safi ini orang yang tidak mampu mengalokasikan harta benda. Duwe harta benda tapi tidak bisa mengalokasikan sesuai dengan kebutuhan semestinya. Kadang wonten to nggih, safi niku mungkin duwe warisan akeh, ternyata tidak bisa mengalokasikan harta bendanya sampai entek dan seterusnya. Itu jenenge safi. Kemudian yang keempat adalah muflis, orang yang dihijr, tercegah untuk melakukan tasarruf harta benda, itu adalah muflis. Muflis ini secara bahasa adalah orang yang hartanya telah menjadi uang receh. Selanjutnya kalimat uang receh ini sebagai kinayah yang menunjukkan sedikitnya harta atau tidak memilikinya harta. Kemudian muflis secara syar'i itu adalah orang yang memiliki beban hutang, sementara hartanya tidak cukup untuk melunasi satu hutang atau beberapa hutangnya. Ini jenenge muflis. Kemudian orang yang kelima yang tercegah tasarruf harta adalah orang yang sakit, yang dikhawatirkan meninggal dunia. Wong loro dikhawatirkan meninggal dunia. Orang yang sakit tersebut dibekukan hartanya
pada jumlah yang melebihi dari sepertiga harta. Artinya 2/3 harta tinggalannya. Kenapa tercegah? Karena dikarenakan untuk kepentingan hak ahli waris. Jadi karena loro mungkin gak enek sing ngopeni, terus akhirnya dintekno nggo tinggu tombo, nggo tinggu nopo-nopo. Makanya golek tombo pun juga harus dipikirkan matang-matang. Orang gerwong sakrumune terus dilakoni, harus dicari kebenaran dan bahasanya nopo keampuhan daripada tempat yang digunakan untuk tombo. Biasanya wong loro yo akeh wong sing ngandani utawa awake wis tuwa daripada anak-anake ora patek ngopeni wis dientekno duwite. Itu juga tidak diperbolehkan untuk tasarruf harta. Ada nggone dhewe. Iki syariat atiku bener-bener noto kanggo menyelamatkan. Jadi hukum ini terkait orang yang sakit yang dikhawatirkan meninggal dunia, itu dikhawatirkan meninggal dunia itu hartanya tidak boleh digunakan melebihi dari sepertiga harta. Ini tujuannya jika memang dia tidak memiliki tanggungan hutang. Tapi ana wong loro kok duwe utang akeh, ya duwite aja dienggo entek-entekan kanggo tombo. Dhek duwe utang masalah. Ya, karena orang yang punya hutang itu nanti rohnya bainas sama wal ardi, ora iso munggah, ora iso mudhun. Iku bahayane wong sing duwe hutang. Jika dia memiliki tanggungan hutang yang dapat menghabiskan seluruh harta peninggalannya, maka dihajar, ditahan sepertiga hartanya dan selebihnya ditahan, tidak boleh dipakai. Yang keenam, orang yang dihajar tidak boleh tasarruf harta itu adalah budak yang tidak diberi izin untuk berdagang sehingga tasarrufnya tidak sah tanpa seizin majikannya. Makanya dalam jual beli pun harus ditata secara syariat sedemikian rupa. Kemudian pengarang kitab ini juga menjelaskan tentang beberapa permasalahan hijr yang dijelaskan di dalam kitab-kitab yang diperluas pembahasannya. Di antaranya masalah hijr terhadap orang yang murtad, karena untuk menjaga hak orang-orang Islam. Dan sebagian lagi adalah masalah hijr terhadap rohin atau orang yang menggadaikan karena menjaga hak murtahin, hak orang yang menerima gade. Maksudnya ngeten, ana wong gadekno sepeda motor kepada murtahin. Murtahin itu orang yang menerima gade. Ternyata orang yang menggadaikan itu malah muflis, artinya orangnya gak duwe niatan balekno. Nah, itu juga harus dicegah itu. Tapi nek ning Indonesia ya ora mungkin ya dicegah. Wong kon-kone dhewe sing diutang dhewe.
Tapi secara syariat itu ditata sedemikian rupa. Tasarruf anak kecil, cilik jual beli. Orang gila, safi itu orang yang menghambur-hamburkan harta, itu hukumnya tidak sah, sehingga tidak sah jual beli, hibah maupun tasarruf lainnya yang dilakukan oleh mereka. Sedangkan bagi safi itu nikahnya hukum sah atas izin wali. Tasarruf muflis, orang yang bangkrut membelanjakan hartanya, sisa hartanya, itu hukumnya sah jika dibebankan pada tanggungannya. Sehingga jika ia menjual makanan ataupun yang lain dengan transaksi salam atau membeli makanan dan lainnya dengan ongkos yang berada pada tanggungannya atau hutang, itu hukumnya sah. Kemudian tidak sah tasarruf yang dilakukan pada harta bendanya. Misal tasarruf dalam khuluk. Sedangkan wanita yang muflis, jika ia melakukan khuluk dengan harta bendanya, hukumnya tidak sah. Atau dengan hutang yang menjadi tanggungannya, maka hukumnya sah. Kemudian lagi tadi pembahasan terkait tasarrufnya orang yang sakit, yang dikhawatirkan meninggal, artinya lorongnya wis nemen, yang tidak bisa diharapkan sembuhnya. Tasarrufnya orang yang sakit yang dikhawatirkan meninggal pada hartanya yang melebihi sepertiga dari harta miliknya, itu tergantung pada persetujuan ahli waris. Durung mati to Pak Bos diarani ahli waris, kira-kira ahli waris iku. Jadi wong loro kuwi nek mentasarufkan lebih dari sepertiga hartanya itu tidak boleh kecuali atas izin dari ahli waris. Artine anake iku bojone golekno tangga, iku boleh. Tapi kalau orang yang sakit itu punya inisiatif sendiri tanpa izin keluarganya, itu tidak boleh. Artinya tasarruf yang melebihi sepertiga harta benda. Itu aturannya ngoten. Jika anak-anak mereka menyetujui harta benda melebihi dari sepertiga, itu hukumnya sah. Nah, jika tidak setuju bagaimana? Yo tidak sah. Izin dan penolakan ahli waris saat orang yang sakit masih hidup tidak dianggap, dan izin dan penolakan itu hanya dianggap setelahnya. Artinya setelah yang sakit tersebut meninggal dunia ketika ahli waris setuju. Pun paham dari sini? Ada pertanyaan tentang hijr. Dan terus cacing ini piye Pak? Cacing nak kaya sampean kan wis ngerti. Gambare duwe iki 5.000, 1.000, 2.000. Kan wis ngerti. Nah, gak apa-apa.
Sing dimaksud cah cilik iki ya cah cilik sing ora roh duwe. Cah lagi melaku turun-turun tumbas. Nah, itu enggak boleh. Jadi kalau anak kecil itu sudah paham tentang uang yang dibawa, kira-kira susuke piro utawa pas, maka si anak itu boleh melakukan jual beli. Pun paham ini ya, di bahasan fikih ngeten iki. Kadang-kadang mikir sesuatu sing durung dilakoni. Pun wallahu a'lam. Kita ganti kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana yadhkuru 'ahda as-suhbah al-qadimah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ila anqal. Wa kana lan ono sapa Kanjeng Nabi iku yadhkuru iling sapa Kanjeng Nabi ahdas suhbah ing perjanjiane para sahabat al-qadimah kang dingin. Kang dingin iku maksude dhisik. Fa ba'da wafati sayyidatina Khadijah, mongko sawuse sedone bendaharane kita yaiku Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Idza dzabaha nalikane nyembelih sapa Kanjeng Nabi syatan ing wedhus, kosama mongko bagi-bagi sapa Kanjeng Nabi lahmaha ing daginge wedhus ala sadiqatiha ing atase kanca-kancane Sayyidah Khadijah. Artine ngeten, Kanjeng Nabi niku banget cintane dhateng Sayyidah Khadijah. Ketika Kanjeng Nabi itu ada suatu acara nyembelih, sehingga untuk acara tersebut disembelihlah kambing, Kanjeng Nabi tetap iling datang konco-koncone Sayyidah Khadijah. Cara saiki ngeten, ketika ada orang tuamu itu meninggal, maka kamu menyambung silaturahim pada teman-temannya orang tuamu. Dan ini dilakukan oleh para ulama, gus-gus, putra-putra kiai sing bapak ibu kapundhut niku nggih gus-gus niki utawa neng-nenge niki tetep silaturahim terhadap konco-koncone wong tuane. Wa fil hadis lan tetep ing dalam hadis, inna husnal ahdi, setune bagusake janji iku minal imani, termasuk sebagian saking iman. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku yuhibbu, demen sapa Kanjeng Nabi ayyunazima ing yen to ngatur sapa Kanjeng Nabi a'malahu ing penggaweane Kanjeng Nabi, wa yudkinaha lan cermat sapa Kanjeng Nabi ha ing amal. Jadi Kanjeng Nabi iku setiap kegiatannya itu terstruktur, jam yamene jamaah, jam yamene kerja, jam yamene dakwah, jam samene, jadi terstruktur Kanjeng Nabi itu. Dan sampeyan terstruktur ya jam sekian
mulai pagi subuh, terus baca Quran, terus bantu orang tua nyapu-nyapu latar rumah, terus mandi atau belajar, kemudian persiapan sekolah, bersekolah dan istirahat, kemudian makan siang atau makan siang dulu baru istirahat. Setelah itu persiapan sholat asar, bersolat asar ngaji, ngobar ngaji istirahat sedilo ngaji meneh, terus maghrib, bar maghrib ngaji, bar ngaji isya, bar isya waqiah, bar waqiah pulang belajar di rumah, belajar pelajaran pagi sampai tidur. Nah, itu terstruktur. Jadi ditoto, dilatih, sampean itu ditata, jadwal-jadwalnya ditata. Wa yaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Nabi, innallaha satune Allah iku kataba nulis sapa Allah al-ihsana ing kebagusan ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji. Dadi nek ape nglakoni apa-apa kudu diniati ibadah. Niat ingsun budal ngaji lillahi ta'ala. Niat ingsun nganggo klambi lillahi ta'ala. Niat ingsun sandalan lillahi ta'ala. Diniati ngoten mawon, mulak oleh ganjaran, sandalan oleh ganjaran, nganggo kudung ya oleh ganjaran. Wa diniati lillahi ta'ala. Wa yuhibbu lan demen sapa Kanjeng Nabi aidon kalimane halimane an-nadhafata ing bebersih. Kudu sing resikan ya fi jami'il asya'i ing dalam sekabehane perkara resikan awake, terus bau mulute, bar tangi turu wanggune gak enak cangkeme, tangi turu ndang sikatan, terus cuci muka nganggo sabun. Cocoke nopo naga sabun yo pon topo ngono, ora ana pon yo tepung ngono. Jadi raine ben seger. Kok nak sampean tangi turu gak cuci muka, iku biasane cek lengket. Ya, cek lengket. Cara salat yo arasen. Jadi dicuci muka pakai sabun terus sikatan. Makanya seorang ulama kok punya bau mulut yang tidak enak, itu makruh. Makanya ulama itu butuh macae, butuh ganteng, resian, bau mulutnya di jogo, aja sampai berbau yang tidak sedap. Misalkan aku ngulang sampean bau mulutnya gak enak, sing diulang terganggu. Iku nak jarak dekat, nak jarak jauh tidak. Tapi ngono kuwi ya kudu dilatih. Berarti kudu piye? Ya kudu sering sikat gigi. Kalau zaman dahulu pakai siwakan. Siwakan itu enzim yang ada di dalam kayu arok itu bisa menetralisir bau mulut, juga menguatkan gigi. Fi tu'amihi ing dalam daharane Kanjeng Nabi, daharane yo bersih, aja sampai kecampuran mutanajis, piringe yo kudu resik, nak suci. Nak nyuceni piring kudu hati-hati, carane nyuci piring kudu sing bener miturut syariat.
Saniki ditingali kadang-kadang sing penting piringe resik tapi ora ngerti nek kuwi najis. Mutanajis maksudnya. Makanya kudu hati-hati sing bagian nyuci piring niku. Susah ibu-ibu, wong wedok-wedok utawa kadang wong lanang melok isah, tapi kudu hati-hati carane nyuci piring. Piye carane suci bukan mutanajis. Walibasihi pakaiane ya kudu sing suci dan bersih. Carane umbah-umbah menurut syariat pripun mesti jelasno winginane nggih. Wa maskanihi daleme Kanjeng Nabi ya bersih, sawang-sawange diresihi. Aja sampai bleduk Pak bendino nyaponi ya ora apa-apa. Jane kadang omah pinggir dalan bleduke kathah, kadang-kadang sampai mlebu omah sandale katut mlebu omah. Nah kuwi kudu sering-sering diresihi. Wa ya'muru lan perintah sapa Kanjeng Nabi bin nadhafati kelawan bebersih. Kama qala fil hadis sebagaimana yang dijelaskan di dalam semua hadis, an-nadhafatu minal iman. An-nadhafatu utawi bebersih iku minal imani sebagian saking iman. Kaya ngeten iki nek sampean ning musala ora usah diperintah. Jajane iki digawe napa? Jadwal kebersihan hari setiap harinya dijadwal 3 anak 3 ping 5 selikur ya diitung lah nggih pon cah telu ngono jadi gonta ganti cah 3 niku harus resik Pak nak durung terus pundi ya diresiki dhewe. Sampai diniati nyaponi kotoran beduk-beduk yang ada di musola sehingga memberikan kenyamanan pada orang-orang yang ada di musola atau di masjid. Iku yudati ganjaranmu. Niat ingsun ngilangi kebodohan lillahi ta'ala. Wong sing disaponi iki lantaine kok diniati ngilangi kebodohan gak apa-apa nggih carane ngoten niat ingsun ngilangi kebodohan kula lillahi ta'ala karo nyapu lantaine yo resik kemudian kebodohanmu juga dapat berkah dari Allah karena lantainya ikut bersih. Mungkin gak usah dikongkong, dijajal, tumbuh dari hati nuranimu sendiri. Engko nak wis sampean kulino nyapu, ojo iri karo koncone. Sing nyapu kok aku terus, tetap akan muncul seperti itu. Akhirnya kancamu cah kaya ora gelem nyapu, aku kesel nyapu bendino. Nah itu malah menghilangkan keikhlasanmu yang lalu-lalu. Nah itu kudu dilatih ikhlas sepanjang masa. Pakai pengen nyapu saret sakarep lah, dilatih sithik ora usah ngenteni dikongkon, tapi olehmu nyapu iku anut dawuhe Kanjeng Nabi, ojo krana dikongkon ustaz-ustazai nggih ben ora kecewa. Pokoknya nak sampean niate anut krana Kanjeng Nabi iku ora bakal kecewa. Tapi nak sampean dikongkon krana anut gurumu, suatu saat akan muncul rasa kecewa. Nggih, dilatih. Niki ilmune ati nggih ngoten niku. Niat ingsun ibadah lillahi ta'ala. Niat
Diksum ngaji lillahi ta'ala, ojo krana ben gak diseneni gurune, jangan. Nggih. Karena mencari ilmu itu harus dengan ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Maulaya sholli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal awali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa alim maqasidana waghfir lana ma mada ya